là si Bini ilitum dak kaching room ke la hello ilitum apusar Samson Singh Ikti personally ke ni tu punu kus ibu alangli Karbiang Long modern Karbiang Long alangli seng lo lapen NC Hills na alangli pena joksi Jeplang lo lapen alangli Sumar do asupi jabang ini do lapen bingso bang clear ko Pobon Singing ti laki IAS officer alang yakis kleng silo adun tuge Dr. Topon ingti laki dak dipu si aparang kam klem Karbiang Long do intum pik amat alang li do olong lede Karbiang Long kam klem intum pik non as hemasor dak si dolang lapen ke lapi ojoy kalilo nokul inti do non ta nogao si dolang alang li somar bang ini do insoy not arlo soy no sakuri long lelang non anta lapen ke ojoy singing tia bang ke silong sido alang li beng along kama klem apran lapen retire at apc RNC November inquiry clear ni alang li chevoy juilo ilitum anta chini dum de chevoy at apc ilitum ka chini dun alang li hemasor ili khasi ilitum akorte ang dir sai selo alang litum kadak sido itu ning oilam asomar ko ano ne nilita chini dunde kunat na kani ko kupilo ne klem Pobon Singing kia bangke asopi banghini ino do bangke IAS officer lagi Priyanka inti yok ta chini lo non ilitum ning oilam lo alang li itu mangbong pen la ojoy sing inti nam joy lo arnam si pon lo laki itu eson ben mathat lute ningki oyalam takali arta ta penang dolo ningkan proxy kepak dolo rokok paro kresir kepra ikera ner kep aningkan si amahanget te dulo tang te ningkan proxy kepak dokai lah bat dulo tang tate lapot si binili dum ta kaching room ke alang lipan kacemat hatu alang itu mah family apan lu Samson Singh Ikti family itu ano pan Samson Singh Ikti akorte atumta dolang hasilong akorte atumga velo akorte asomar atung dolang alang litum pan anta ilitum makatu lasi labangso akendel labangso amelur horlo nang litum ilitum kadoveta horapet lo na ilitum arna mapan Joningri lo, Jordom lo, la ojoy sing inti akar jong alang li ha hemring me arna malong si dolo pasi itu roy lo lapen itu ardom lo alang li pan hemring me arnam along pe dolong ver nang ji si la si nono for ilitum la melur som lo na Look. Có một số còn đó số còn đó thang Nam hay lúc hồi đó có một số thang chưa được có một số we gather here today in memory of Ojoy Singh Inti who passed away on November 24th. He is one of the sons of Samson Singh Inti. Samson Singh Inti hailed from Tika village in Karbiang Long, and he established modern Karbiang Long and NC Hills in 1951. After he passed away, of course,
formally it was established, but it was he who is the founder of modern Karbi Anglong and NC Hills. We today gather here solemnly in memory of late Ojoy Singh Ingti. We love them. We love all of them. We love all their relatives, their children and their family and their relatives. We request everyone to join in this solemn function. We pray to God that we believe and we pray to God that God has already taken him and he is in the best place with God now. Thank you. Nili banget sih kan gitu sih bangke litum cikimu pomar lah milur kacau titi ningduk cepak lang titi lahir bangke nili klar dak ningju lo perutang teh isi kacepar jan thap mate ningduk cepak lang thap lah sonang nak titi lah kumane aning dokter tahai mana nili son kening je po cita ahok pelang ke lah nili budayin ku bangke litum ningduk cepak lang perutang teh abinong bangke litum là ilu Samson Singh ti pan bang aman pi thek na ko alang ni phang yo sa aman pi ji puro tang te non asopo asuma tum phan ni tum pinyar nianta alang ni tum phan abar sai pi pe me la sona binang asinon che phan dam lu puro tang te lepi ki bom no gong lang ke to bom non no kolin ti alang ni ke saru lo la pen aja kong ta pi lo la si alang ni tum phan itum dak Karbi Anglong lam cethan perutang te council long sili pot thai ma council long seja kong to kok la si Karbi Anglong tumas council pen tahadak kumri dam pen non hadak nukuling ti asoma ta bang ini do also so bang ke non ke luwa char ya ba sai ta bedal lo ton kong lo kusin non itum chini don la si lai hui luwa char ya ba sai ta non bidun tu boy hak siki meji la pen hala asopo bang pini garia company long private job siklem bom kusira son si chini don la si alang ni phanta kupine da council pen bore ya ba sai ti ponson te mesen ji Masih ni puji pubangke itum cikimo lo ningduk cepak lang lo sita la abin long ile tum jong si aman piji paten cikimo pameji protang te ilu Samson Singh iti asumar tum pan ile tum kereng apa sai apen kedo reng dok reng ni pen kedo long i pan itum muk dak Karbi Anglong rurit tiga bangke ile tum abar sai tipon bom nang po reng dok reng ni pen patulong ji pan bangke ile tum mata bom nang po si ini cihek tena bangke ini je pon itu apen la solam bangke la ke pupu itum kaci jong dengan alam ka pin lo kado ko biarat la ke itum angdi si asi si pensil la ke ning je thit nang po la pen council for da ke ko kre nang jalam ke thang da be lo bon ini ka sini teng de la ke welo la selo la ni ko ko Dak kasi tong athila po hello ilitum apusar Samson Singh Ingti Karbi Anglong lapen North Kachar Hills ta la modern arni ke kapin chong abang lo alang li sopo Pobon Singh Ingti do ha Kolkata si do bom lang lapen asupi Priyanka Ingti do lapen non ke la inut abang Topon Singh Ingti ke Dr. Topon Singh Ingti ke dak difusi kam claim lo la pen alang li jeboy joy lo alang li tum duk o a dak Karbi Anglong ke alang li tum ali nang cholong dun delan pule putia seta chok lo la pen ke non Ojoy Singh Ingti ta jeboy tang lo alang li non November in koi rapli ke dam tang ani sisi ka chewoi lang ha Shillong alang li hem ha Polo Brown adu litum ning oi alam ke la hello alang litum Karbi Anglong ke do thulong le det lo pin chong nak lo
alang litum han ke pin alang litum ke pin chong nak pu pelo tema athema alang litum ke aning mesen apo ilitum phanang pin chong pilo aning arong lo alang litum seta ilitum anathu pen si ilitum kachema thanangi thetan do nono matta ojoy sing india somar kopini earning source long loma employment long loma sakori long loma itum chini ne la pen ke Samson Singh kia sopo akoi nut dolang dak nogao sido sar ulo alang li sakori pen retire at lo aja kong tawe olo la pen asupo priam pudo la pen asupia bang amen luna pudo bang hini tanon anta sakori long lela alang litum duk pik thang jang nang litum thek dam long lote mekri kloji an lo hem ante ilitum la IAY hem apar anta IAY hem ilitum ki kim ke acitim anaji alang litum hem non kidu Christian potia long si alang litum hem kidu ante ilitum kama thanangi do bangge ipu pelo alang litum ke nang tum posisi son ma puke nitum hanang rap redet puke bangai pu pelo athema alang litum Samson Singh ing tita karbiang long ke claim ke ni choji pule alang li ke claim kali ni nong chepe donji pule alang li ke claim kali serta ilitum phanang kama thasi det phan kama tha akhe phan kama thasi alang litum la karbiang long ke seng la pochi la ke ilitum arpulo lake ilitumar arpu ilitumar responsibility do ilitum alang litum pan ke lang ya pan la sinilitum la pen karbi doan la pen inglong aso doan karbiang long la pen NC Hills nilitum ning ke hangke nonta la ojoy sing ing kia somara dom panta dak karbiang long autonomous council au office amat along amat si kampe claim long nangji lapen ke hala luna phat lapen ke priom aphanta dak autonomous council au office amat si kampe claim long nangji alang litum ke claim vek akam adim kitik vek adim ke alang litum nang pe dudun long nangji pusi itu mata lapen litum choningri la karbiang long autonomous council atu nonamat alang litum asomara to phan hang damra da council masih kampai claim nangi konan ni ranger akam piamat ha bitcoin rock la pusoro bang claim nang ni da council masih kampai claim long nangji alang litum ta nang pajit tek dun long nangji pacini long nangji pen munit atuman ta pacini long nangji dia Samson Singh enti asumar tumlo la tumke pura pacini long nangji la pen alang litum ki duk ki vir pen non ki sum tek tik pen kape jok donji ke abinong ke council la tum aning hang la te un la ke la sini tum kamatha ni tum ning ke hang ke la karbiang long autonomous council non amat la luna phan la pen priam phan la pen ke hala ojoy sing ing ti asomar atom phanta jong si sakori long le lang tante alang li tom phanta dak wan ra council office along le kam pa pe claim bek long nang ji kusi ne li tum ning ke ha la hello allah Ning Duglo Litum Karbiang Long, a founder Bulo, father of modern Karbiang Long, architect of Karbiang Long, modern Karbiang Long, Samson Singh Ti, Alangli Supo, BBC, Joy Singh Ti, Arong Chebo Alam Karbiang Long. Nasi Alangli Karbiang tidak eternal peace along Pesang Lona. Lapen ke deepest condolences to the bereaved family.
neli pini arni son ningi ya ke ningi o de ke lo kita ke lam neli ke ningi kang tung bangke litum celang damai lo te we are very ungrateful la son si mande ame thang akai sacrifice that si litum karbi tum phane pangrum lo samsung singing ki pangrum si litum phan karbiang long e ban ki kang lo alangli mahang ke doi se ke bangke alangli karbiang long autonomous council cari long le derlo sita alangli sila kaduk kawe amang amun bang haman lo karbiang long karbiarat ke doan apan along with compact area long isi administrative setup under ke ban ya phan la pen ke alangli le cari long le sita litum council long lo la pen pinian sita me litum long so autonomous council pensi litum awe sita me ningkan drop cab runner cab lo non la litum metang political right Celong tekan sita litum celong dulu. Sita litum ungrateful puneli buda madim mangkalain lo. Samson singing ti metang akai sacrifice dia tapi sita alangli kan alangli sumar dengan kan litum karbiang long autonomous council kan. Kopi si ke claim meme ke do an mahala ponta ke claim teklong le dera son. Hampen celang dam lo litum hey si kan masih ungrateful ke lain lo. Untuk Karbiang Long 10,434 square kilometer along le Kewanpi Karbiang Long Kewanpi halabang so Kewanpi asong lo Karbia Dorbar halabang so Dorbar masih pinia hema be rida be along le be amen anda be lason si litum mande Samson singing tia phansita labuson lo Samson singing tia phanta la kithiar ni lapen ke sita me api ke kang tur tu bor i la so alam mang ratang nu ke ban tu bor i sam si na so akabor i long bangke Karbi student association atum contribution dolo la si pini Ojoy Singh ingki alangli Samson Singh ki support PPC ke ceboyar ni tong se litum tribute piji ulong te alangli tunga phan kachikimo ke alangli ko pima karbia khe phan kamatha te kang amang amun ka homan te kang hala bang yang silitum pe kleng pi theglo tulo tangte hala bang silitum kachikimo binong manko lapen ke mopen litum kathar ake hai sitame kathar sangho ke hai tame tulo ningjelo ala alangli tuma family atuma phan council pen kerap meme kerap un asom do ana bang ke rap nangji laso kerap nangji atheke pinili tum council ke tor long tong ta lang li tum a family pen a contribution a sacrifice kadu kavi pen sili tum ta laso a council long lo lasi council pen sitame non a council lo ta mafia council tum sitame la bangso inkia family tum kan kopi ma kerap un asonan ke kerap nangi rap nangi pusi nilita pinila bangso alang liki tiar ni ketika mo candle receiver melu receiver ke thor ahut sitame alang kanton sila juning ki Cakar biang nong alo ke do am phang song ko pe kesi pen chenglo pan he dolo alang li tum hoi pen la Samson Singh ti apurial asuma tum non dolang ba do pusda me thang sa chuklem abar saya be dai tum pan ri tarif dam pen berta en nam pen dak council long pini mana WhatsApp ke konang pu kamat ha pini ngi mana la sebut lake hampang asong doan pu akam galilo karbia khai bulo te elitum daksi hampang asong da dolo student organization kado bitato elitum khai isi pena masila bang elitum khai sia council ban la bang elitum choning li nang bola ke elitum khai isi pen ke claim nangi ar pulo pusine li mata Samson Singh ki bangalang li ar pu bang ke claim te kang alo la pen hala alangli labang so district li tum bhane kewan pi hud bang ke kachesong pi hud bang alangli mathate karbiarat mo ne phana pinang pi ma go pinang pi ma ku eta alangli ga methang ak khai phana alangli methang khai phan ko pi ma ke claim ni an bang ke alangli methang life lo hala sot kereng me ke do kereng me la hu sacrifice le la me claim bi ketam la si non bang ke ili tuma responsibility lo karbiang long karbia khai responsibility lo alangli tuma family fansita ketegan ki unana bang kela bang so kerap bang kela se socio cultural organization doan student and youth organization doan atum kita me la bang ke arpu ke doreblo la pena bang putina karbi kita me la ke arpu dolo lang li tuma family fan ke ki bitegan kerap tegan asone kerap la pen ke
kipi ke pejir nangya bang ke Jasime konsil. council lo jasame ke li tume local la government lo emethanga government lo emethanga council lo la so council pini ke doko ke alang li tuma family a join lo la si council pen bang ke la bang ka responsibility first responsibility ke council reading si lo la si ning ke lo council da non kachari bo matum si tame la bang sala bang ke RDPC mathabo Kardong Karbiarat tu pinil tum dak ditu arong supi Samson iru Samson sing dia paklong ini kecik kimo asai deng kon lo so asai long itu kaduk ke citong kon lo student youth kan mo rat teman citong si so mai deng kon lo itu kecik kimo bangla kan lo itu ma long le na ke wan pivek abang iru Samson sing ki laso asupo late enjoy sing ki alang le 24 ani chewoi jui lo arong la sorong chewoi jui panel dum hadak silong an ke le dum na de lo la sila dak ne tum da Karbiang long tele tum ka chimo sai deng kon lo so ne tum all party hills leader conference pentame condolence deng kon lo la pen family members tum han tame monduk monsang reng dok reng ni ke du tu thai ki pansi ni tum ning ke pon lo